Shalom ma banta ganupan. Kurang semangat, halani mendung ai do ra ai. Horas. Horas Bapa. Horas Inang. Horas na maposo. Horas orang tua nami lansia. Iya, selamat hari Minggu banta ganupan. Ibagas malas ni uhur, roh hita hu gareja on. Janah ibagas malas ni uhur, dihuti hita ma ibadah parmingguanta sadari on, janah lambin dear ma pamujionta hubani Tuhan. Mingguta sadari on ai ma Minggu 19 dob Trinitatis. Janah topikta sadari on ai ma sirsir mambaritahon Ambilan Na Madear. Halani ai, arap uhurta haganupan ase boi nikmati hita ibadahta, pasirsir hita lobei uhur pakon pikiranta, marhite martonggo hita ibagas uhurta i tempatta masing-masing, ase Tonduy Napansing mampargogohi, mambere holong hubanta menikmati ibadah janah mamuji Tuhan. Berdoa ipungkah hita. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Tenger do uhurhu seng tarbahen sirang hita humbani holong ni uhur ni Naibata, na ibagas Kristus Jesus Tuhan in, barang bahenon ni hamatean, barang hagoluhan, barang malekat, barang siparkuasa, barang na masa sonari, barang na sihol masa, barang hagogohon pe, barang bahenon ni ai atas age, barang bahenon ni nagori atas age nagori toruh. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do harohan ni damei pakon malas ni uhur. Sorapi Ham ma hanami na martumpu on marhitei Tonduy Napansing, anjaha pahapkon Ham ma hubannami holong ampa damei na humbani Tuhan Jesus Kristus. Ojur Ham ma hanami ase tongtong martenger ni uhur hu Bamu, ase jumpahan malas ni uhur hanami ibagas Ham. Tangihon Ham ma pangindoan nami on, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hundul kuria. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon, Ia do pasangaponku sadokah bai goluhkon. Pasirsir hita dodingta, puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 340, ayat 1, ayat 3 pakon ayat 4. Huondoskon bani Jesus haganupan gogohkin, holong pakon kuasani, in ma manramotkon ahu. Dodingkon hita ayat na paopatkon. Huondoskon bani Jesus haganupan gogohkin, holong pakon kuasani, in ma manramotkon ahu. Huondoskon ma. Huondoskon ma. Huondoskon ma. Bani Jesus Siparua, huondoskon ma. Tangihon hita ma titah ni Naibata na 10 in, na parlobei, Ahu do Jahowa Naibatamu, nini Naibatanta, lang malo ho marnaibata na legan sobali Ahu. Na paduahon, lang malo ganaonmu anjaha lang malo usihanmu, barang aha na i nagori atas pakon na i tanoh on, age na ibagas bah pakon na i toruh ni tanoh, anggo na gabe sisombahon barang sibalosan. Patoluhon, lang malo ho sobutan goran ni Naibata anggo lang tiba jujurni, ai hona uhumni do magira sagala na mangkampungkon goranni. Na paopatkon, ingat ma manrobuhon ari Minggu in, ibagas na onom ari ma horjahon sagala horjamu, tapi anggo ari papituhon in, ari parsaran ni Jahowa Naibatamu do in. Lang malo ho marhorja ibagas na sadari in, barang anakmu pe, barang borumu, barang na rokkon ho dalahi, barang na rokkon ho naboru, age pinahanmu pe, age sinhuta na legan na roh hu hutamu. Ai ibagas na onom arian do itompa Naibata langit pakon tanoh, ampa laut ampa haganup isini. Dob ai marsaran do Ia bani ari papituhon in. Halani ai do ase ipasu-pasu Naibata Jahowa ari parsarananni ai anjaha irobuhon. Palimahon, maningon pasangaponmu do na matorasmu, ase martuah ho, anjaha dokah ho manggoluh bani tanoh na binerehon ni Naibata hubam. Na paonomhon, ulang ho mamunuh. Na papituhon, ulang ho marbangkis. Na paualuhkon, ulang ho manangko. Na pasiahkon, ulang ho ra manaksihon hata ni hasoman. Ulakian nami, ulang ra ho manaksihon hata na so tongon marimbang hasoman jolma. Na pasapuluhkon, lang malo uhur-uhuranmu rumah ni hasomanmu, lang malo uhur-uhuranmu rumah ni hasomanmu, barang na rokkonsi dalahi, barang na rokkonsi naboru, barang lombuni, barang hudani, barang aha pe arta ni hasoman. Sonon do hata ni Naibata pasal titah na 10 in: Ahu do Jahowa Naibatamu, pargogoh na so tarimbang anjaha paringis, nini Naibatanta. Sai balosonku do dosa ni bapani hubani ginomparni, ronsi sundut patoluhon ronsi sundut paopatkon, ginompar ni sagala na marsogam ni uhur Bangku. Tapi holong do atei hubani na marribu-ribu, sagala marholong ni atei Bangku, na so manlanggar titahkin. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon titahmu ai. Amen. Bapa inang hita ganupan kuria ni Tuhan, sihol ma padasonta tonggo hasasapan ni dosa, halani ai puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 234, ayat 1 pakon ayat 2, Tandai Ham ma ahu, pareksa Ham pakon uhurhu. Holong ateimu mangidah ganup parlahouhu. Ai ma tongon, hotop do sai kahou langkah, sai sasap Ham dosangkin, o Tuhan. Dodingkon hita ayat na paduahon. Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur anjaha parholong ni atei hubannami jolma pardosa on. Domma ihatahon Ham hubannami, ase ihaholongi hanami hasomannami doskon dirinami. Hape bani pargoluhannami ari-ari, gati do seng jumpah Ham in humbannami. Gati do hanami mardomdom, marsubil, ronsi marmapas ni uhur dompak hasomannami. Hurang do homa hanami palumbahon hasoman bani parlahou na hurang dompak Ham. Age kuriamu pe gati do lang ihaholongi hanami humbani gok ni uhur na borsih. Gati lang marparguruan hubani harosuh ni uhurmu hanami, laho mandalankon tanggung jawab ni tongah-tongah ni kuriamu, gabe harosuhnami sandiri hansa idalankon hanami. Na roh do hanami hu lobeimu, mansopotkon dosanami, holong ma ateimu, marpangulaki ma uhurmu mangidah hanami, sasap Ham ma dosanami, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus ihophop hanami. Amen. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa, nanget manringis anjaha paridop ni uhur ni banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibalaskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa hubani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Sihol ma jaloonta epistel banta marhitei sibasahon sadari on, halani ai dodingta mamuji Tuhan, ai ma humbani Haleluya nomor 373, ayat 1 pakon ayat 2. Ulang ham marsidalian, jalo podas rupeimin. ulang tarlalap i dalan, tuju podas surga in. Domma sirsir iananta, ibaen Tuhanta ijin. Todingta ayat na paduahon. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani 2 Musa 4 ayat 10 das hubani 17. Tapi nini si Musa ma dompak Jahowa, Ham Tuhanku, seng halak parsahap-sahap ahu, age i lobei ni on, age olat ni na dob marsahap Ham dompak ahu jabolonmu on. Ai borat do pamanganku pakon dilahku. Dob ai nini Jahowa ma dompaksi, Ise do na mambahen pamangan ni jolma? Ise do na mambahen ia longah, nengel, marpangidah atap pitung? Ai lang Ahu do, Jahowa do? On pe laho ma ho, Ahu pe mangkasomani pamanganmu anjaha mangajari ho atap aha sihatahononmu. Tapi nini ma, Ham Tuhan, suruh Ham ma atap ise na legan. Jadi manringis tumang ma Jahowa dompak si Musa, nini ma, Ai lang saninamu do si Aron halak Lewi ai? Hubotoh na pandei do ia marsahap. Tonggor ma homa, domma roh ia manjumpahkon ho, anjaha malas ma uhurni ibagas anggo ididah ho. Parsahapkon ma ia, anjaha nangkon ma ganup hata ai hu pamanganni. Huhasomani pe pamanganmu ampa pamanganni, anjaha huajari pe hanima atap aha sibahenonnima. Ia pe gantihmu marsahap hubani bangsa ai. Ia ma songon pamangan bam anjaha ho songon Naibata bani. Boan ma tungkot in ibagas tanganmu, parhiteianmu mambahen sagala tanda ai. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Jalo hita ma hata ni Tuhan ai marhitei doding Haleluya nomor 205, ayat 1 pakon ayat 7. Hata ni Jahowa sipadame jolma hagoluhan. Jesus, tangihon na hupangindohon, holong ateimu, bere Ham ma gogoh, laho marayak surga das hu lambungmu. Todingkon hita ayat na papituhon. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya i sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya hubani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit, bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh. Mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma mulak Ia magira, laho manguhumi halak na manggoluh, pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria na marsada na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan sadokah ni dokahni. Amen. Hundul kuria. Tangar hita ma tingting banta sadari on. Salom ma hubanta haganupan. Tarpuji ma Tuhan, na mambere panorang na dear hubanta, boi hita markebaktian bani minggu sadari on. Pimpinan majelis pakon haganupan anggota majelis mangatahon selamat datang, janah selamat markebaktian ma hubani nasiam haganupan, bapa, inang, sonai age na maposo, na mandihuti kebaktian on, baik i ianan on, sonai age homa marhiteihon ni live streaming hun channel YouTube ni GKPS Padang Bulan. Tarlobih ma ai atap hubani nasiam na on ope ongga mandihuti kebaktian i GKPS Padang Bulan on, ihatahon nami selamat bergabung. Dear ase tangar hita piga-piga tugah-tugah atap tingting na masa pakon na sihol sipamasaon bani kurianta ibagas minggu on. Na parlobei untuk na martugas bani kebaktianta minggu na roh, siparambilan ai ma Bapa Pendeta Paul Urimunte, koordinator Inang Sama Sirwahanuni Boru Purba, ase dear ipasisir nasiam holi kebaktianta. Dob ai ipadas hanami majelis pakon kuria in haganupan, selamat ulang tahun hubani nasiam na marulang tahun mamungkah humbani tanggal 30 sampai tanggal 6 Oktober 2024. Na parlobei ai ma Bapa Aston Purba Tondang, Ralph Timothy Elgera Bernanke Purba, Elin Gavrila Damanik, na marulang tahun bani tanggal 30 September, Inang Nyonya Bermaren Girsang, boru Nababan, Inang Nyonya Sintua MS Purba, boru Hutagalung, Bapa, maaf, Inang Elfrida Anni boru Napitu, Bapa Baktian Sipayung, Bapa Sintua Abdianto Hulu, Inang Desta Octavia Sipayung, ai ma na marulang tahun bani tanggal 1 Oktober. Na mangihut use selamat ulang tahun hubani Inang Nyonya D.A. Sihotang atap pe Inang Pebe Sortauli boru Sinaga, pakon Inang Roni Torasima Tarigan, Inang Feliwati boru Panjaitan, na marulang tahun bani tanggal 2 Oktober, Inang Nyonya Jarisman Lingga, marulang tahun bani tanggal 3 Oktober, Inang Anni Rosita Purba, Inang Remila Oktaberliana Purba, Bapak Immanuel Hartanta Girsang, Mikael Sabrina Purba, na marulang tahun bani tanggal 4 Oktober. Dob ai Bapak Edward Simarmata, Marvel Yeremia Damanik, marulang tahun bani tanggal 5 Oktober, Inang Dearliani Purba, Inang Adriani Sinaga, pakon Brian Oktorio Purba, na marulang tahun bani tanggal 6 Oktober. Selamat ulang tahun ma hubani nasiam haganupan, sonai homa nasiam na marulang tahun bagas minggu on, na lang isobut hanami nongkan ai. Panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan Yesus. Na mangihut use untuk jadwal atap tuan rumah, pakon na martugas bani partonggoan untuk minggu on pakon basa minggu, boi tonggor hita bani kertas tingtingta. Untuk warta kegiatan jemaat, boi idah hita bani kertas tingting, boi ma pardiatei hita bani bagian akhir piga-piga jadwal kegiatan na penting das hubani akhir tahun, baik mengenai pandidion, pembinaan keluarga calon majelis, penabalan sintua das hubani kegiatan ni seksi-seksi. Dob ai, tingting use tambahan. Taretong mulai sadari on pindah roh hu kuria on. Ai ma keluarga Bapa Sai Sintong Purba, pakon Inang Efdini boru Saragih, pakon tolu niombah. Sidea tading i Jalan Bunga Trompet nomor 64. Sidea on pindah hun kuria GKPS Binjai, Resort Binjai. Jadi pangidoan hanami holi hubani keluarga Bapa Purba pakon Inang boru Saragih na baru bergabung hu GKPS Padang Bulan, salpu tingting on holi, ase roh ma nasiam hu lobei, patandahon diri i tongah-tongah ni kurianta. Dob ai na mangihut, bani sadari on adong do iadongkon na maposo ni kurianta aksi makanan untuk mendukung dana Natal ni sidea. Boi holi salpu siluk kaluar minggu, iurupi hita sidea marhitei masalihkon bazar atap pe aksi makanan ni sidea ai gabe duit untuk mendukung kegiatan Natal ni pemudanta ibagas tahun on. Na mangihut use, tingting parduiton, boi tonggor hita bani laporan keuangan, asa adong tambahan otik ralat bani kolom partolu parpudi, adong kosong ijai, harusni ai redaksini kewajiban yang belum disetor untuk bulan Oktober tahun 2024. Dob ai atap dong na hurang pas idah hita, atap salah pengetikan, salah bani penjumlahan, boi holi ikonfirmasi hita hubani bendahara kurianta. Ai ma tuga-tuga atap tingting na masa pakon na sihol pamasaon bani kurianta, dear ase martonggo hita. Martarima kasih, janah padaskon puji-pujian na banggal hanami hu lobei-lobeimu, Ham Bapa i surga, na mambere hanami panorang bani siang ni ari on, boi hanami markebaktian Tuhan, ibere Ham cuaca na dear, ianan na tenang, sungkup haganupan, age sonai sipartugas pakon haganupan peralatan-peralatan na ipake hanami, haganup sirsir boi hanami ibagas na marmalas ni uhur marmegah-megah, mamuji, mandoding, pasangapkon goranmu bani kebaktian nami ibagas sadari on. Tarima kasih do homa bani haganupan paramotionmu, pamasu-masumu bani haganupan kegiatan na boi mardalan i tongah-tongah ni kuria nami ibagas minggu on. Baik pe kebaktian-kebaktian pakon kegiatan ni seksi. Janah ibagas panorang on Tuhan, secara khusus homa martarima kasih janah martonggo hanami hu-Bamu, ai ma marhitei pasu-pasu-Mu, na itambahkon Ham umur hubani piga-piga hasomannami sakuria ibagas minggu on. Bapa, mangindo hanami, ase Ham ma na mamasu-masu haganupan pargoluhon ni sidea, mambere kesehatan, ganjang ni umur, sonai bani haganupan rencana pakon sura-sura ni sidea, Ham homa na mamasu-masu in haganupan, ase boi manambah malas ni uhur, terlebih pemujion hubani goran-Mu. Martonggo ma hanami, Tuhan, hubani pagori ni kurianami, mungkin ibagas minggu on sedang dalam pemulihan humbani parnaboriton. Lang targoran hanami marsada-sada, tapi mangindo hanami, Tuhan, ibagas panorang on, ase mamasu-masu Ham bani tambar, atap perawatan, atap istirahat, sipanganon pakon siinumon na ijalo sidea, ase ai gabe patambah gogoh pakon mangkorhon hajorgiton hubani parulaon ni sidea. Nai ma mangindo hanami hubani ganup kurianami, anggota ni kurianami, Tuhan, ibagas minggu on pe, sai Ham homa masu-masu ganup pargoluhannami, ase boi tarhorjahon hanami haganupan kegiatannami, aktivitasnami ibagas na jorgit pakon ibagas malas ni uhur. Sonai bani orang tuanami, Tuhan, na lansia terlebih, ase Ham homa tongtong mambere malas ni uhur bani sidea, bani uhur na dob lanjut, secara fisik mungkin domma berkurang tenaga, pardingat, panonggor pakon panangi, tapi porsaya hanami marhitei gogoh pakon kuasa na humbamu boi sidea mandalani masa tua ni sidea, ibagas na tongtong homa marpangarapan hu Bamu. Bapa, martonggo hanami bani ganupan rencana rangkaian kegiatan pelayanannami ibagas minggu on, kebaktian-kebaktian, partonggoan, kegiatan ni seksi, kategorial, pakon tumpuan. Marhorja hanami, Tuhan, Ham homa mamasu-masu in ase boi mardalan haganup ibagas na dear, gabe hitenami mamuji Ham, pakon lambin mangarusi aha do na gabe sura-suramu i tongah-tongahnami haganupan. Bapa, janah martonggo hanami, maringat hanami dong piga-piga hasomannami hun kuria on, na bergabung pakon Resort Polonia mandihuti Pesparawi seksi Bapa sebagai KPS i Siantar. Ham homa mangkasomani sidea, ase mardalan haganupan kegiatan ai ibagas na dear, gabe hite homa mamuji Ham marhitei pandodingon pakon na legan. Janah boi mardalan ibagas na dame torsa haganupan horja Pesparawi ai, janah mulak holi haganupan hasomannami hubani iananni bei ibagas na jorgit pakon gok malas ni uhur. On ma tonggo pangindoannami, Tuhan, na ipadas hanami hu Bamu, marhitei goran ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, janah Sipaluah hanami. Amen. Idilhon hanami bani keluarga Bapa Purba pakon Inang Boru Saragih, ase roh hu lobei on patandahon diri. Ya. Ya. Jadi horas ma hubanta haganupan, Bapa Inang, sonai homa na maposo, sidea on pindahkon GKPS Binjai, Bapa Saisonang Purba, Saisintong Purba, pakon Inang Boru Saragih, pakon Ulu Niombah. Jadi ase lebih singkat, ham ma patandahon diri, anjaha mase pindah hu kuria on. Baik, terima kasih buat kesempatan yang diberikan. Salam, Bapak Inang. Perkenalkan, namaku Sai Purba. Purbanya Purba Tambak. Kalau inang kami bernama F. Dini San Clara Saragih. Sebenarnya Simbolon. Cuman sudah jadi Saragih, Saragih Simbolon, Bapak Inang. Kami tinggal di Jalan Flamboyan, Bapak Inang. Jalan Flamboyan, sebelumnya kami jemaat dari GKPS Binjai. Alasan kami pindah ke sini karena pindah tugas, Bapak Inang. Mungkin demikian perkenalan singkat kami. Sekali lagi, terima kasih. Ya, terima kasih. Jadi, iondoskon nami hubani pengurus sektor, halani nasiam masuk holi hu sektor 5, sektor Jeriko, silakan. Ya, terima kasih ma bani panorang diberehon ni pimpinan majelis hubannami pengurus sektor 5. Hanami humbani pengurus sektor 5, Mangkatahon selamat datang hubani nasiam, keluarga na baru bergabung, Bapa Purba pakon Inang boru Saragih pakon niombah, malas uhur sadari on tambah use bilangan ni kurianta, terlebih bennami sektor 5 Jeriko. Anggo lang salah memang 2 minggu na lewat, pajumpah nai pakon Layon adong rencana bergabung, malas uhur sadari on domma saut. Halani ai pangindoan nami, pakon sekaligus ojur nami hubani nasiam, ase dihut ma nasiam pakon aktif bani haganupan kegiatan na adong bai sektorta sonai age kurianta. Anggo sektor terlebih ma partonggoan, adong do homa kegiatan ni seksi-seksi, bapa pakon inang, age sonai bani kurianta pe. Bani haganupan pe kegiatan ni kurianta, baik pe horja malas ni uhur pakon pusok ni uhur, pangindoan nami pe homa dihut ma nasiam terlibat aktif. Na do homa bani niombahta sekolah minggu pe adong do parsekolah-mingguan, boi holi ai ujur nasiam sidea ase boi mengikuti kegiatan sekolah minggu i tongah-tongah ni garejanta. Nari, terima kasih ma, selamat bergabung ma hubani nasiam i sektor 5. Terima kasih, ondos use hubani nasiam PMJ. Iya, jadi songon na ipadas ni pengurus sektor 5 nongkan, inang setiap hari Selasa adong PA inang jam 4 sore, bapa pe do partonggoan mungkin sekali sebulan, holi ase dong be do grup ni ai ase bergabung nasiam, khusus ni holi dob kaluar minggu on ase ipintu ma nasiam pakon pendeta pakon paragenda holi ase boi isalami kuria. Sonai ma, sebagai simbolis hanami ma tene mewakili jemaatta manalami sidea, selamat datang, selamat bergabung i GKPS Padang Bulan. Ya. Ya, silakan. Bapa inang, kuria ni Tuhan hita haganupan. Sihol ma jaloonta ambilanta sadari on marhite Bapa Pendeta, halani ai pasirsir hita uhurta marhite doding Haleluya nomor 381, ayat 1 pakon ayat 4. Ringgas ahu pararatkon hata ni Tuhan in. Sai tongtong marhagogohon hata ni Tuhan in. Totap do in manggoluh humbani na hinan. Todingkon hita ayat na paopatkon. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, ibagas Kristus Jesus Tuhan nami. Sihol hanami manjalo hata-Mu. Pasu-pasu Ham hanami, Tuhan, ase marbuah hata in marhite goluh nami, ase marguna, Tuhan, ganup na binere-Mu, laho pabolakkon, pararatkon Ambilan Na Madear. Marsahap ma Ham, Tuhan, domma siholan hanami bani podah-Mu. Ibagas Kristus Jesus. Amen. Salom ma hubanta haganupan. Salom. Tolong salam hita lobei samping kiri kanan, lobei pakon i pudi, katakan selamat hari Tuhan. Tuhan memberkati. Hita ganupan, ambilan malas ni uhur banta bani minggu na pansing on, ai ma humbani 2 Timoteus bindu 4 ayat 1 das hubani ayat 5. Nuhur nami riap ma hita manjalohon, mambasahon ibagas marresponsoria. 2 Timoteus bindu 4 ayat 1 das hubani ayat 5, au ayat 1, nasiam bapa inang hasoman na maposo ayat 2, sonai satorusni. Bindu 4 ayat 1 das 5, ayat 1, sonon ma hata ni Naibata. Ojur-ojur ase bujur mandalankon tohonan. Huparentahkon ma bamu i lobei ni Naibata ampa Kristus Jesus, na sihol manguhumi na manggoluh ampa na matei, ampa halani partalarni ampa harajaonni. Ai roh ma panorangni, seng tartahan halak be ijai pangajaran na sintong in. Tapi domu hubani rosuh ni sidea, diloonni ma buei guru bani sidea, laho mambogei na mantin-mantin tangaron. Ayat 5, riap hita dua ya. Tapi anggo ham, torang ma uhurmu pasal haganup, tahan ibagas hasunsahan, dalankon horja parambilanon, anjaha gok dalankon tugasmu. Amen, ai ma dasni. Salinari horas banta ganupan, bapa inang hinaholongan. Malas uhur bani hari Minggu on, boi pajumpah hita tene. Domma piga-piga hali hanami hujon, janah hutonggor i Susukkara jumlah jiwanta 800 jiwa sekian, tapi hutonggor na hadir parmingguan minggu na salpu itu 1100 sekian. Belum sekolah minggu, anggo sekolah minggu dong 100, berarti 1200. Selalu antusias, selalu antusias dan bersemangat. Namin sonon ma ganup GKPS. Jiwanya 800, yang hadir 1200 lebih. Entah dari mana itu, tapi mereka adalah orang-orang yang cinta Tuhan, yang bertemu Tuhan di gereja ini, walaupun tak terdaftar di sini. Amin, Bapa Inang. Ambilan banta sadari on, ai ma hata ni Naibata na ipadas apostel Paulus hubani Timoteus. Timoteus, Bapa Inang, anggo marhitei pandangan penafsir, umurnya masih muda. Bahkan sebagian penafsir mangkatahon masih 25-an ke atas. Masih sangat muda. Tapi hubani ondos sada tugas na borat, hubani ondos sada tanggung jawab, gabe pambobai kuria Epesus di Asia Kecil, sonari ai i Turki. Iondoskon Paulus, halani Paulus domma i penjara. Paulus domma i penjara, anggo ibasa hita ayat 19, domma iahapkon Paulus, dohor ma panorangni hari kematianku, begitu. Anggo hita mambasa Bibel, mulai Padan na Baseia, Padan na Baru, ganupan horja na banggal itu Itu banyak orang-orang muda terlibat di situ. Ada Yusuf di Mesir, masih sangat muda. Ada Daniel di Babel, masih sangat muda. Diperhitungkan di negara orang, di kerajaan orang, bukan kerajaan kaleng-kaleng, kerajaan Mesir, kerajaan Babel, di mana banyak orang-orang muda yang pintar di sana, tapi anak Tuhan benderang seperti bintang. Amin. Mata raja-raja Mesir dan raja-raja di Babel, petinggi-petingginya memandang Yusuf orang muda, Daniel orang muda, melebihi orang-orang muda kita. Hita ganupan barangkali lang bahat ope hita sadar, sonari i Indonesia pendudukni hampir 280 juta, dan humbani 280 juta on, sekitar 40% lebih itu generasi Z. 45, 27-an generasi Z, dan sekitar 19-an post generasi Z. Kalau digabung post Z dengan Z, hampir 45%. Kalau 280 juta penduduk Indonesia, berarti hampir 140 juta yang seperti-seperti ini. Na marmusik on. Generasi Z. Kita harus sadari sekarang, kita harus cerdas membaca zaman. Gereja sedang berubah. Dari generasi yang sebelumnya ke generasi yang baru. Gereja sedang berubah. Paulus akan mati, martir, dan kepemimpinan akan berubah. Timotius sedang dipersiapkan. Ai ma ase ihatahon ambilan on nini sonon bani ayat 1. Huparentahkon ma bamu, i lobei ni Naibata ampa Kristus Jesus. Dalam bahasa Indonesia, aku sungguh-sungguh menasehatkan kamu demi Allah, demi Yesus, yang akan menghukum semua orang kelak. Anggo ihatahon bani bahasa Simalungun, na manggoluh ampa na matei, tidak ada yang bisa sembunyi dari penghukuman itu. Na manggoluh pakon na matei, anggo Pangungkabon mangkatahon, na hun bagas laut iondoskon ma holi ganupan, na hun toruh tanoh iondoskon ma ganupan, na manggoluh ipatumpu ganupan, besar dan kecil, tua dan muda, harus berdiri di hadapan tahta penghakiman itu. Ihatahon Paulus sonon, dua nasihat Paulus, Bapa Inang. Na pertama, hubani Timoteus sebagai seorang pendeta muda, sebagai seorang pemimpin muda. Ihatahon sonon, bujur mandalankon tohonan. Bujur mandalankon tohonan. Setia menjalankan panggi, atau ni lobei bujur mandalankon tohonan dua ya. Hita ganupan na inarga Tuhan Jesus, na paduahon podah ni apostel Paulus, itujuhon hubani kuria. Anggo nari pabagas hita, anggo bani ayat on, ihatahon ayat 3, adong do halak, adong do kuria, adong do halak Kristen ayat 3, roh ma panorangni nini, maksudnya akan datang. Ini ditulis sekitar tahun 60-an, 70-an sesudah Masehi, sudah Yesus lahir. Dulu disebut akan datang. Sonari domma roh. Yang akan datang dibilang Paulus itu sonari domma roh. Domma bani panorangta on. Anggo hinan isobut sonon, ai roh ma panorangni, anggo sonari domma roh panorangni. Aha ma ai? Seng tartahan halak be ijai pangajaran na sintong. Ajaran yang benar nggak bisa dipertahankan gereja lagi. Orang Kristen nggak mampu lagi mengikutkan ajaran yang benar. Sukun-sukun. Anggo gereja pe lang boi mempertahankan ajaran yang benar, di mana mencari kebenaran? Lang adong be. Domma roh panorangni, ihatahon sonon homa. Tapi domu hubani rosuh ni sidea do, diloonni ma buei guru bani sidea, laho mambogei na mantin-mantin tangaron. Domma roh panorangni, banyak orang akan memilih guru. Banyak orang akan memilih pengajar. Banyak orang akan memilih pengkhotbah untuk mendengar na mantin tanga. Roh ma panorangni, domma roh panorangni sadari on, jamanta on, kuria domma mamilih-milih parpodah. Anjaha domma mamilih-milih jenis podah. Na ipilih ai ma na mantin tangaron. Ada dua jenis pengkhotbah, satu true preacher, satu fine preacher. True preacher itu pengajar yang benar, pengajar yang sejati, pengajar firman. Nini ambilanta on, magira lang marosuh be halak bani pengajar firman. Tapi marosuh ma halak bani fine preacher yang kedua, fine preacher, pengajar yang menyenangkan. Pengajar yang menghibur. Anggo pengajar na sintong, Bapa Inang, dia mungkin akan membuat jemaat sakit hati. Silahkan sakit hati. Tapi setelah hatinya sakit, Roh Kudus bekerja, imannya bertumbuh. Amin. Anggo pengajar na sintong, anggo ai hata ni Naibata, dia akan sampaikan. Ai ma ihatahon bani ayat 2, pinsang ma nini, pinsang ma. Bahasa Indonesia, nyatakanlah apa yang salah. Itu yang hilang dari gereja hari ini. Gereja kehilangan martabat, wibawa, karena gereja sudah didikte dunia. Gereja tidak seperti dulu lagi. Sebagian ya, tidak semua. Nyatakanlah apa yang salah. Anggo dong na salah, gereja harus paling depan mengatakan, lang sintong on Bapa, lang tongon on Bapa, lang sonon ajaran Tuhan banta Bapa. Age pe anggo mangkatahon sonai, harus siap-siapkan batin, hinan nantuari sada do imbang diri, patar do ma 100. Pasti itu. Pasti. Tapi kemudian yang 100 yang memusuhi kita itu bisa jadi akan menjadi kawan karib. Lebih karib dari keluarga setelah dia menemukan pesan firman Tuhan di balik teguran itu. Amin. Pengajar yang benar itulah yang menumbuhkan gereja. Pengajar yang menyenangkan itu membuat jemaat cengeng. Ah, aku disindir pendeta itu. Pendeta itu lagi khotbah. Aku nggak usah khotbah lama. Cengeng. Pengajar yang menyenangkan membuat jemaat nggak bertumbuh. Pengajar yang menyenangkan membuat jemaat mungkin sudah jubileum 120 tahun, 120 tahun, 1500 tahun, 10.000 tahun. Tapi yakinlah tidak akan ada pertumbuhan. Karena isobut nokkan ai sidea memilih guru na idilo. Bayangkan, diundang pengkhotbahnya, disetel khotbahnya. Setelah itu diarahkan, yang enak-enak sajalah pendeta ya. Adong gereja di GKPS, pendetanya sangat luar biasa. Di resort itu, judi, narkoba, mabuk, perdukunan, keyboard yang hiburan-hiburan yang mabotoh hita ai, marak di sana. Di resort itu, anggo Sabtu dong pesta, Minggu tutup gereja. Maksudni lang bahat halak marminggu, kosong. Karena sampai jam 1 malam, jam 2 malam, halak markeyboard. Lang margereja. Jadi ketika laho marambilan pandita, dibisikkan, "Pandita, anggo ijon ham marambilan, ulang singgung judi, ulang singgung perselingkuhan, ulang singgung narkoba, ulang singgung sintua na on, ulang da pandita." Halo, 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 nih baru dihajar semua. Pukul rata semua. Ini Gen Z. Ini Gen Z. Lang piga dokah, ribut. Jagat alam nyata, jagat alam maya. Ribut semua, sampai ke seluruh dunia beritanya menyebar. Tapi hari ini, jemaat itu lumayan dan luar biasa bertumbuh. Domma dua hali hujai pembinaan, luar biasa. Au porhanger katanya, betul. Porhanger. Dan dia mengaku kepada saya, sebelumnya hidup saya begini, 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 begini. Lalu lihat, jumlah yang hadir sermon meningkat hampir 100%. Jumlah yang hadir ibadah meningkat. Jumlah setoran meningkat. Bayangkan. Pengkhotbah yang benar memperbaiki gereja, membangun gereja, membangun iman. Tapi pengkhotbah yang menyenangkan, bisa saja kita tertawa dari awal sampai akhir, tapi pulang iman kita terus lembek. Bapa Inang, ihatahon ambilan on, domma roh panorangni. Jemaat akan, atau orang-orang percaya akan memilih pengajar bagi mereka. Dan mereka akan mau hanya mendengar ajaran-ajaran yang mantin tangaron. Bani ambilan on ihatahon bani Timoteus sonon. Timoteus, ambilankon ma hata in. Timoteus, ambilankon ma hata in. Dalam bahasa Indonesia, sampaikanlah firman Tuhan. Saya mau tanya sekarang, sungkun lobei nasiam. Aha do perbedaan ni firman Tuhan dengan yang bukan firman Tuhan? Anggo bani ayat 4 ihatahon sonon. Anjaha pagolingon ni sidea ma pinggolni humbani hasintongan hubani turi-turi. Saya mau tanya dan mau uji dulu kedewasaan iman jemaat ini. Apa bedanya turi-turian pakon hasintongan? Ambilankon ma hata in. Na hupadas on hata do on, firmankah ini atau turi-turian atau dongeng? Bagaimana membedakannya? Mari kita uji dulu ya. Kita uji dulu. Na husobut on, Bapak Ibu, tidak ada benar salah, tapi kita mau belajar, belajar. Na husobut on dongeng, turi-turian atau atap ini kebenaran. Sonon. Tuhan mengasihi orang yang baik. Ini firman atau ini dongeng? Tuhan mengasihi orang yang baik. Kalau kita baik, Tuhan akan mengasihi kita. Itu firman atau dongeng? Kalau kita tidak baik, Tuhan tidak akan mengasihi kita. Adong nokkan gogoh mangkatahon dongeng. Roma 5 ayat 8 mangkatahon sonon. Tapi Naibata domma ipatalar holong ni uhurni ai banta, ai ma marhitei na matei Kristus mangkopkop hita, sanggah pardosa dope hita. Jadi kalau ada pengajar bilang, "Kau harus baik, kalau kau nggak baik, Tuhan nggak sayang samamu," itu dongeng. Bayangkan, banyak sekali orang Kristen terperangkap. Ada pengkhotbah yang populer, terkenal, banyak jemaatnya, banyak pengikutnya, banyak followersnya, tapi ajarannya adalah dongeng. Kalau ada pendeta mengajar begini, "Kau kalau nggak baik, Tuhan nggak sayang samamu." Au mangkatahon itu dongeng. Karena firman Tuhan mengatakan, Tuhan udah jatuh hati pada kita, bahkan saat kita masih berdosa. Bayangkanlah kita Sakeus, dibenci semua orang, pendosa. Lalu Tuhan datang kepadanya, "Sakeus, turunlah, ningon mangan do au i rumahmu." Muridnya pun protes. Kalau Tuhan Yesus porhanger, sintua-sintuanya protes. "Eh, lang salah kam ai?" Enggak gitu loh, enggak gitu kebiasaan kita. Tapi Tuhan mengasihi orang yang berdosa, tapi tidak menyukai dosa. Nah, paduahon, ini dongeng atau ini firman? Keselamatan adalah usaha kita. Oh, dongeng ya. Jadi kalau ada ajaran mengatakan harus saleh, harus berbuat baik, harus berperpuluhan, harus rajin pelayanan, dan seterusnya agar selamat, itu dongeng. Harus puasa katanya, puasa 40 hari, 40 malam tidak menyelamatkan. Karena yang menyelamatkan adalah kasih karunia. Nah, mangihut ini kebenaran, ini firman, ini ambilan atap dongeng? Anggo domma Kristen, domma pasti bujur. Itu dongeng atau itu firman? Kalau sudah Kristen pasti baik. Itu dongeng atau firman? Dongeng ya. Anggo domma sintua, domma pasti bujur. Ai dongeng atau firman? Anggo domma pandita, domma pasti bujur. Oh, masih roh do rasni dongeng on. Enggak pasti. Belum tentu. Belum tentu. Lihat samping kiri kanan kita. Kita yang duduk di sini, kita yang mungkin pelayan, lihat ke depan, saya yang pendeta ini. Dongeng, dongeng adalah dongeng kalau orang menganggap kalau udah khotbah, udah orang baik itu. Dongeng kalau orang menganggap kalau udah datang kebaktian Minggu, duduk paling depan pula, setawi bani lobei ini. Ini kalau datang kebaktian Minggu udah pasti orang baik. Dongeng atau firman? Dongeng. Kebenarannya adalah kalau kita betul-betul orang percaya, dalam hidup kita, perkataan, perbuatan tercermin karya Kristus. Amin. Amin. Nah, mangihut, kalau udah Kristen udah pasti senang. Ini firman atau dongeng? Kalau ada ajaran mengatakan begini, siapa yang menjadi Kristen pasti diberkati, pasti kaya, pasti sukses, pasti naik pangkat, tidak menjadi ekor, menjadi kepala. Itu dongeng yang dibangun dari firman Tuhan yang salah. Anggo domma Kristen, domma pasti sonang? Tidak. Ai ma sihatahon bani ambilan on, ayat yang kelima, tahan ibagas hasusahan. Engkau bisa menderita karena kau Kristen, karena kau memikul firman Allah. Engkau bisa dimusuhi karena kau berbuat baik. Engkau bisa dibunuh karena engkau mengerjakan suruhan Tuhan. Tahun 2018, hanami pakon inang waktu itu di Korea. Di Korea itu, saya sedikit sharing, di Korea itu ada tiga jenis yang ke sana. Setiap orang yang keluar negeri, tiga alasannya. Satu karena sekolah, lalu kerja, gitu ya. Dua karena mixed married. Tiga karena ada kasusnya di Indonesia, kasus ekstra berat, lari ke luar negeri. Jadi setiap yang keluar negeri, rata-rata yang tiga ini, menikah, kuliah atau kerja, lalu kemudian punya kasus di sini. Sembunyi di Papua, takut dia, paksa sembunyi di luar negeri. Jadi ada jemaat yang kami layani, rata-rata itu begini, suaminya di sana, Korea, istrinya di Indonesia. Tidak bersama 3, 5, 7, 10 tahun ada. Dob konsi hanami mangidangi ijai, Bapa Inang, na botoh ma hape. Adong domma sarumah 3 tahun lang marhajabuan. Satu rumah. Dan mereka melayani juga di gereja. Mereka bermain musik juga kan. Semua jemaat tahu, tapi semua jemaat diam. Lalu setelah diteliti lagi, rupanya lebih lima, enam pasang yang begitu. Lalu setelah rapat pelayan, kita mulai diskusikan seperti ini. Gereja ini kalau nggak berani menyatakan yang salah, nggak gereja ini. Songon STM kas on, tumpuan-tumpuan ni halak. Kita kumpul, makan, pulang, berkawan, udah. Anggo sihol sobutonon gereja, kita harus berani nyatakan yang salah untuk membangun, padearhon, mengajari. Lalu saat itu opat lima kami konseling pranikah, dalam setahun ampat lima langsung menikah. Karena nggak ada pilihan lain. Adong sada pasang sonon. Sada pasang, yang laki-laki udah ada istrinya di Indonesia, yang perempuan udah ada suaminya di Indonesia. Mereka berdua di sana dan mereka mau menikah. Huboan ma aturan GKPS, siapkan dulu dari Indonesia surat lajang, surat cerai, validasi di KBRI, kedutaan besar, baru kami berkati. Anggo gereja-gereja na lang sistem sinode, boi do keputusan pimpinan, lang pala i pandita, na penting roh sidea margereja, ada perpuluhannya, kita berkati, gampang lah itu. Tapi halani hita sistem sinode, ai ma keuntungan sistem sinode, nggak bisa diputar-putar. Di gereja A, dia diusir karena melakukan dosa. Pigi ke gereja B, diterima pula. Setelah setahun di sana, pindah lagi ke gereja A. Domma banggal, domma sehat ia lape ipasu-pasu i gereja GKPS, lang boi jon ipasu-pasu, misir ia hu gereja B, lang pala sohot gerejani. Ijai sonari roh, patar boi ipasu-pasu. Dob konsi setahun ijai, nggak tertahannya. Karena di sana perpuluhan itu ditagih. Ditagih, bukan dinasihatkan, bukan dianjur, ditagih. Pengurus gereja datang, "Berapa gajimu?" "Sekian." "Ini perpuluhanmu." Setahun nggak tahan dia kan, "Ah, mulak ma hu GKPS te." Mulak, pindah kuria GKPS. "Mana surat pindahmu?" "Ada juga dari gereja sana." Bayangkan kacaunya gereja kalau begitu. Dan itu terjadi hari ini. Jemaat hanya mementingkan yang enak didengar, pelayan tidak mengerjakan tohonan dengan sungguh-sungguh. Na mangihut on dongeng atau firman. Orang Kristen takut dengan hari kiamat. Ini dongeng atau firman? Dongeng. Dongeng, Inang, ya. Wah, ini yang saya salutkan dengan Inang Sintua, Inang, ya. Yang saya kasih ini. Kami sama di GKPS Marguru. Asal hutonggor bohi ni ham i layar Zoom GKPS Marguru, malas ma uhurku. Bukan satu kulihat, dua. Di belakang Inang ini ada kulihat yang kuidolakan begitu. Dongeng, betul dongeng. Angkat tangan lobei hita ijon, siapa yang takut kiamat? Yang muda-muda. Ada? Kalau kiamat sekarang hari ini kita doakan, setuju semua? Setuju? Tunggulah pendeta, belum menikah pendeta. Baru semalam kutembak boru Saragih itu kan? Masa belum jalan-jalan langsung kiamat? Setuju do hita anggo sadari on nari tonggo panutup Tuhan kiamat ma sadari on, domma satonggo hanami. Bagas goran Naibata Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing. Amen. Bagaimana? Sepakat? Banyak orang dan termasuk orang Kristen takut dengan hari kiamat. Itu dongeng, hatahon hita dongeng, dua ya. Itu turi-turian. Orang Kristen, apalagi jemaat GKPS, jangan ada yang takut dengan hari kiamat. Karena dodingta Haleluya 370 mangkatahon, hupaima do Tuhanku, sai sih uhurhi, ai parodi Aha do ninta ijai? Maranatha, roh ma. Jadi kalau kiamat hari ini, kita lah yang mengundang itu, Bapak Ibu. Amin. Kita tidak takut kiamat, kita mengundang hari kiamat. Anggo boi sonari Tuhan, sonari Ham roh. Maranatha, roh ma. Amin, sai podas Ham na masihol do uhurku. Bayangkan, kita nggak takut. Karena apa? Bagi orang berdosa, kiamat adalah penghakiman. Tapi bani jemaat GKPS, kiamat adalah pemenuhan berkat dan janji Allah. Amin. Maranatha, roh ma Tuhan. Amin, sai. Dodingkon hita lobei seayat. Cocokkon ham lobei kunci ni. Da, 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 hupai. Hupaima do Tuhanku, sai masihol. Haleluya 370. Setengah suara tumang. Hupaima do Tuhanku, sai masihol uhurhi, bai parodi Tuhan Jesus. Maranatha, roh ma Tuhan. Amin, sai podas Ham roh. Jadi kita tidak takut dengan akhir zaman, dengan penghukuman, lang habiaranta. Semua sudah selesai, semua sudah ditebus, kita anak Tuhan dan dijamin masuk ke surga. On na mangihut, tapi on ma na parpudi ase lang bahat tu dongeng pakon firman on tene. Dongeng atap firman na mangihut on. Lang adong pandita sintua Samas na masuk neraka. Dongeng atau firman? Dongeng. Adong do pandita i neraka? Sintua Samas? Jemaat biasa? Apalagi jemaat biasa tene. Au Tuhan pandita do Tuhan. Age pandita nini kan masuk. Anggo apostel? Rasul. Kalau rasul, Judas masuk surga atau neraka itu? Judas masuk. Naibata ma sibotoh ai, tapi orang-orang seperti yang disebutkan tadi, menurut saya akan ada di neraka. Akan ada di neraka. Halak Parisi, guru na mangajari, Tuhan Yesus kutuki mereka. Celakalah engkau orang Parisi. Terkutuklah engkau orang Parisi. Kau seperti kuburan yang putih dari luar, tapi di dalam penuh dengan tulang belulang dan kebusukan. Padahal mereka pengajar. Mungkin ada di sana. Tuhan tahu pasti, tapi berdasarkan aha na ididah hita pakon ajar Naibata, barangkali ada di sana. Tonggor lobei samping kiri kananta. Pandang samping kiri kanan kita. Mari katakan, mari jangan bertemu di neraka. Dua ya. Kan ra do sonai. Horas, horas, ya horas. Pajumpa kita tene, ai ma da. Ija do hita on, tonggor kan, selamat datang di neraka. Hita ganupan na hinarga Tuhan Jesus, ambilan on ipadas Paulus bani Timoteus sonon, ambilankon ma hata in. Apa beda firman dengan dongeng? Apa beda firman dengan turi-turian? Apa beda firman dengan motivasi? Firman pada mulanya adalah firman, firman itu bersama-sama dengan Allah, firman itu adalah Allah. Firman itu menjadi daging. Firman itu adalah Yesus. Segala ajaran tentang Yesus, segala karya Tuhan Yesus, segala nasihat Tuhan Yesus, itulah firman Tuhan. Setiap gereja yang mengkhotbahkan itu, dia mengkhotbahkan firman. Setiap orang yang mendengar itu, imannya akan bertumbuh. Dia tidak akan menjadi Kristen yang cengeng, yang mudah tersinggung. Dia akan menjadi Kristen yang mau pikul salib dan mau disuruh dan menjadi pemimpin yang memajukan gereja. Amin, Bapa Inang. Hita ganupan na hinarga Tuhan Jesus, ambilankon ma hata in. Khotbahkanlah Kristus, beritakanlah Kristus, ajarkanlah Kristus. Tapi sebelum mengkhotbahkan, maka pertama-tama harus pelajari dulu Kristus. Setelah pelajari, imani dulu Kristus. Setelah imani, khotbahkan, lalu terakhir jangan lupa hidupi. Pelajari, imani, khotbahkan, dan hidupi. Anggo domma sonai, gereja pasti bertumbuh. Tidak ada dasar yang lain di mana pun di bumi ini kecuali Kristus yang menjadi dasar gereja. Hita ganupan, gereja saat ini, Kristen saat ini, hamba Tuhan saat ini banyak yang tidak menjalankan panggilannya. Baik tua muda, senior junior, baik S1, S2, S3, banyak yang tidak jelas panggilannya. Banyak gereja, banyak jemaat, banyak hamba Tuhan, tidak jelas. Bayangkan, pendetanya tidak menjalankan panggilannya, jemaat pilih-pilih pengkhotbah yang menyenangkan hatinya, dan lebih suka dongeng pakon turi-turian, lalu gereja menjadi besar, populer, terkenal, tapi tidak membawa orang kepada Kristus. Itu terjadi hari ini. Di mana terjadi? Di sekeliling kita. Ai ma ihatahon Paulus bani Timoteus sonon. Tapi anggo ham, ayat terakhir. Anggo ma ayat terakhir, amin ma on. Tenang. Au daohan Siantar, kalau khotbahku 20 menit, merasa bersalah juga aku kan. Puho tongah 6, urus anak pakon na legan, berangkat nangkan, di jalan. Lalu khotbah 20 menit. Ah, Tuhan, nggak betul juga ini. Ai ma anggo magileng nasiam agak godang ambilanku, au minta ampun tene. On na terakhir. Ayat 5, tapi anggo ham. Ulang hita dua ya. Tapi anggo ham. Tapi anggo ham GKPS Padang Bulan. Jangan ikuti yang seperti itu. Ada pelayan yang seperti itu, jangan ikuti. Ada gereja yang seperti itu, jangan ikuti. Ada jemaat yang seperti itu, jangan ikuti. Sidea paturut ma sonai, anggo pandita i paturut ma sonai, anggo sintua i biarkan begitu. Kalau gereja itu biarkan begitu, kalau jemaat itu biarkan begitu. Tapi anggo ham, kalau engkau, jangan. Kalau engkau, jangan. Tapi anggo ham, torang ma uhurmu pasal haganup. Tapi anggo ham, tahan ma ibagas hasusahan. Tapi anggo ham, dalankon horja parambilanon. Tapi anggo ham, gok dalankon tugasmu. Amin. Naha do na gok mandalankon tugas? Ada orang yang bujur, setia di masa periodenya. Tingki ia pengurus wanita, bujur tumang, aktif sekali. Ganti periode, hilang, mago. Ija inang ai, luar kota. Ija inang ai, luar desa kan. Ija inang ai, lang diboto. Di periodenya sangat setia, bujur, ganti periode, hilang. Ada orang yang setia sampai pensiun. Das pensiun, sangat setia, menjadi teladan. Setelah pensiun, itu hampa. Ya, au ma pensiun. Nah, siapa lebih naposo-poso in katanya kan? Padahal firman Tuhan mengatakan, horjahon ma, ambilankon ma, haringgaskon ma. Haringgaskon, siap sedialah. Kalau kau malas, rajinkan dirimu. Anggo lang ringgas ham, haringgaskon, paksa badan ini supaya rajin. Haringgaskon ma. Bani panorang na dear atau panorang lang dear. Age pe sajam nari mate au, tapi anggo sonari dong tugasku, kerjakanlah. Walaupun dokter bilang, Pak Pendeta, penyakit pendeta ini udah bahaya ini. Kalau feelingku 2 minggu lagi di. Age 2 minggu lagi, godang horin, au marambilan, lang gantih nini Pak Koordinator kan. Lang igantih ham, ham kurang sehat, lang, au ma marambilan, tetap begitu. Setia tidak hanya sampai pensiun, tapi setia sampai bujur ma ham ronsi mate, berehononku ma sortali hagoluhan. Amen, martonggo ma hita. Tuhan, tarima kasih bani podah na itangar hanami. Pasiat Ham ma ale Tuhan, domma matoras gereja on, domma huidah matoras gereja on. Sai lambin pasiat Ham ma, sai lambin patoras Ham ma, semakin dewasakanlah gereja ini, Tuhan. Jemaatnya, pelayannya, semua orang-orang muda yang datang kemari walaupun tidak terdaftar di sini, dewasakanlah, Tuhan, agar semua menjadi pemberita, pelaku firman yang hidup. Tonggohon hanami adong hasoman na marulang tahun, ale Tuhan, ganjang ma umur ni sidea. Urah rajoki pansarian, niombah dakdanak, pahompu, parsikolahan, keluarga, pasu-pasu Ham. Anggo dong na boritan, sise tohu Ham, Tuhan, ase malum marhitei kuasa-Mu. Anggo dong na pusokan uhur ibagas goran-Mu Ham Jesus, Tuhan, berkatilah. Adong kuria na baru pindah, berkati, Tuhan, agar di jemaat ini dia bertumbuh. Keluarganya, anaknya bertumbuh mengenal Tuhan. Janah tonggoku, Tuhan, boi ia gabe pelayan yang setia di gereja ini. Martonggo hanami, Tuhan, bahat na maposo i gereja on, pemusik pakon na legan, berkati, Tuhan, agar dibangkitkan Timotius-Timotius baru, muda tapi tekun dan telaten dalam pemberitaan perluasan kerajaan Allah. Holong ma Ham, Tuhan, ibagas Kristus Jesus martonggo hanami. Amen. Ase roh ma nasiam na manggalang, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Heber 13 ayat 16, mambahen na madear ampa na marsibere-bere ulang ma halupahon nasiam ai, ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Ma hita jongjong, martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari bagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma rosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah hupabangkit do hanima, ase laho hanima marbuah, anjaha ase totap buah nima ai, ase bere hanima sagala sipindoon nima humbani Bapa in marhitei goranku. Johannes 15 ayat 16. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Salom ma hubanta ganupan. Selamat hari Minggu.